Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмыз ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Иахьа ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Амҳаџьырра амш. Иахьа ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа. Арепатриациа. Иара аҵакы далацәажәоит 30 шықәса раԥхьа зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз Октай Чкотуа. Ауадаҩрақәа. Арепатриациа апроцесс иацу акәамаҵамақәа. Ҳџьынџьуаа иаԥырҵо аҭаацәара ҿыцқәеи урҭ рыԥсҭазаашьеи. Баслахә, ақыҭа ажәытәи аҿатәи. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Маи 21 амҳаџьырра агәаларшәара иамшуп. Ари арыцхә иадҳәалоуп иахьа ҳтәылаҿы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа зегьы. Асааҭ 17 рзы аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ахәаԥшцәа ақәыргыламҭа ҿыц дырбан. Анаҩс еиҿкаан атематикатә цәыргақәҵа. Убасгьы амҳаџьырцәа рбаҟаҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан, иаркын хыԥхьаӡара рацәала ацәашьқәа. Ари амш иазку иҷыдоу анҵамҭа шәыдаагалоит ҳдырраҭара анаҩс. Акыр иаԥсоу ҳџьынџьуаа, ҳауаажәлар, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа. Кавказтәи аибашьра иахылҿиааз атрагедиа амш аҽны, даҽазныкгьы шәышҟа схы нарханы исҳәоит. Ҳаԥхьаҟа уи аҩыза арыцҳара Анцәа ҳацәихьчааит. Ԥеиԥш бзиа рымазааит аԥсуаа, адыгаа, ачеркесцәа, амҳаџьырра хҵәареи хыԥсаареи иҭанаргылаз Кавказ ашьхаруаа жәларқәа зегьы. Абас аҳәоит иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәаанырцә иҟоу адиаспорақәа рышҟа иҟаиҵаз ааԥхьара. Шәареи ҳареи ҳабжьара ихадараны иҟан, иагьаанхоит ҳаимадарақәа аринахысгьы рырӷәӷәара. Ҳәынҭқарратә зҵаара дуны иҟоуп ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл Аԥсынраҟа рыхынҳәразын зыда ԥсыхәа ыҟам аекономикатә ҭагылазаашьақәа раԥҵара. Уи аус аҿы шәареи ҳареи ҳамч-ҳалша еибаҳҭароуп. Исҭахуп гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьарц аманшәалара, акзаара, шәареи ҳареи ҳазну амҩаҿы аихьӡара дуқәа. Амҳаџьырра агәаларшәара амш инамадан, ҳаргьы иахьа атема хадас иалаҳкааит арепатриациа. Уи анаҩс, уажәазы амчыбжь аҩныҵҟа иҟалаз ахҭыс хадақәа. Ҳазну амчыбжь азы адәныҟатәи аусқәа рминистрра еиҿкаауеижьҭеи 24 шықәса ахыҵра азгәарҭон ҳтәылаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи адипломатиатә маҵзура аусзуҩцәеи ирыдиныҳәалеит рзанааҭтә ныҳәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарбеи Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуеи ааԥхьара рыман Ҭырқәтәылаҟа. Измир ақалақь азааигәара иҟоу арахә ааӡарҭатә комплекс аиҳабацәа агәаҳәара аадырԥшит рнаплак аҩыза ҳтәылаҿы аиҿкааразы. Уажәшьҭа азҵаара ықәгылоуп, ҳара заҟа ҳазыхиои, ииашан ҳазнеиуеи абри азҵаара аӡбара? Дара ара ари амал ахарџь зегь дара рхахьы иргоит, ҳара адгьыл рзаҳаԥшаароуп, ишахәҭоу шәҟәыла еиқәыршәаны, абри дара арахә ааӡарҭатә комплекс иақәшәо адгьылқәа ԥшааны ацхыраара рыҭатәуп. Арахә ааӡара анаҩсангьы убри дыргыларц иҭахуп азауад хәыҷқәа, ахш ахьыҟарҵо, ахшлых еиуеиԥшым афатәқәа ахьалырхуа, акәац иалырхуа, уи хазы идыргыларц рҭахуп. Апрограмма даараӡа идуӡӡоуп. Маи 18 рзы Шәача ақалақь аҿы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аусеицуреи астратегиатә еиҩызареи рзы аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны ҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь иаҵанакуа аинформациа координациатә центр аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра мҩаԥган. Ари ахҭыс аламҭалаз ицәырҵит еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рҟны имаҷымкәа агәынамӡарақәа. Гәыԥҩык апарламент адепутатцәа ирҩит арзаҳал ари адокумент анапаҵаҩра ахыгазарц, макьана аус адулатәуп ҳәа иԥхьаӡаны. Убри аан иҟоуп даҽа гәаанагаракгьы, азакәанԥҵара знапы алаку рколлегацәа рыбжьара. Сара иахьынӡаздыруа, сҵара ахьынӡанаӡо, иахьынӡеилыскаауала, араҵәҟьа егьызбом сара, иахьатәи аҭагылазаашьала узыршәо ҳәа. Иара ари аус иацхраауа, иамыцхраауа, ари сара излыскаауала, ҳауаажәлар аӡәы ус еиликаауеит, абри ианаҵаҳаҩлак ашьҭахь ҽакала аусура ҟалоит, аҩныҵҟатәи аусурҭа министерство, ус хәыҷык, са сгәаанагарала, ииашаӡам. Ари аизыҟазаароуп. Ҳара уи ԥыхьагьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан. Ҳара ҳаҩныҵҟатәи усурҭатәи аурысцәа рзы аус еицыруеит уеизгьы. Ари иаҵарҩыргьы иаҵамҩыргьы. Аха араҵәҟьа ишаҿу адунеи жәларбжьаратә цәгьара атәоуп, ҳа ҳаҩныҵҟатәи аус атәы акәӡам. Убри зегьы еилыркаар сҭахуп. Ихыркәшоуп аимадара А-Мобаил иаԥшьнагаз аскульптура Аҟәа иреиӷьу аидеиа азы апроект актәи аетап. Аимадара А-Мобаил аелектронтә почтахь иаашьҭын 40 инареиҳаны аусумҭақәа. Урҭ авторцәас ирымоуп ашкол хәыҷқәеи асахьаҭыхыҩцәеи, иара убас зықалақь бзиа избо ауааԥсыреи. Аконкурс аҩбатәи аетап алагеит маи 18 рзы. Иара иазгәанаҭоит аинтернет аҿы иаарту абжьыҭара амҩаԥгара. Ҳазыԥшызаауеит аконкурс алҵшәақәа. Аҳәынҭқарраҿы иаразы амилаҭ аизырҳаразы еиуеиԥшым атәылақәа рҿы азнеишьақәа еиуеиԥшым. Изныкымкәа ишәаҳахьеит аԥсуаа ҳмилаҭ ҿиарц ҳҭахызар, арепатриациа еиҳа иахылаԥштәуп ҳәа. Иалҵшәои ҳтәылаҿы ари апроцесс? Аибашьра ашьҭахь Аԥсныҟа анхара ҳәа ииасит 4800-ҩык рҟынӡа ҳџьынџьуаа. Убарҭ рҟынтә 6550-ҩык Ҭырқәтәылантәи, Мысрантәи быжьҩык, Иорданиантәи 18-ҩык, Шьамтәылантәи 1000-ҩык инарзынаԥшуа. 24 шықәса рыҩныҵҟа атәылауаҩра роухьеит 10 022-ҩык. 30 шықәса раԥхьа Зџьынџьтәылахь ихынҳәыз Октай Чкотуа ажәала мацара акәӡам ари атема шидыруа. Ҳтәылазы арепатриациа ҵакыс иамоу дазааҭгылеит ҳаиҿцәажәараҿы иара. Сара сзы иаанаго репатриациа, ажәа ҵакыс иамоу аԥсуаа жәлар реиқәырхара. Сара репатриациа ажәа ансаҳалак, убриоуп схаҿы-сгәаҿы иааиуа. Избан? Избан акәзар, ҳара ҳауааԥсыра рыбжьеиҳараҩык амҳаџьырра иагаз Аԥсны анҭыҵ инхоит, атәым жәлар ирыланхоит. Урҭ уа атәым жәлар ишрыланхо еиԥш, ҳаргьы ара ҳмаҷуп, ижәбоит, атәым жәлар абрагьы ҳрыланхоит ҳҳәар ҟалоит. Уахьгьы арахьгьы ҳара ҳхыԥхьаӡара еизмырҳакәа, џьара ҳмеизакәа, ҳажәлар реиқәырхашьа даара иуадаҩуп. Ҳажәлар анеиқәҳзымырхалак, ҳаԥсуара анеиқәҳзымырхалак, нас ҳҳәынҭқарра злеиқәҳархои, ҳаԥсадгьыл ҳзлеиқәҳархои? Уи азыҳәан арепатриациа ажәа сара сзы ҵакыс иамоу аԥсуа жәлар реиқәырхара, Аԥсны аҳәынҭқарра аиқәырхара иаҩызоуп. Аԥсныҟа шәхынҳәижьҭеи 30 шықәса инарзынаԥшуеит. Хәыҷык еиҿшәырԥшыр сҭахын, убасҟан шәаныхынҳәы абра иҟаз аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, ҳџьынџьуаа зтәылахь ихынҳәуа лшарақәас ирымази, иахьа ихынҳәуа ирымоу алшарақәа абанӡеиԥшым? Шәара зегь раԥхьа иргыланы уадаҩрас ишәызцәырҵыз иарбаныз? Сара, аиаша шәасҳәап, сара уадаҩра ҳәа иарбанзаалак акагьы сақәымшәаӡеит. Амала уи иаанагаӡом аӡәгьы ауадаҩра дақәымшәаӡеит ҳәа. Уи сара исрызҟын, сара абра сшьапы нықәсыргыла нахыс, сара сзы ҩангәашәԥхьара аатызшәа иҟалеит, иарбанзаалак сара сгәы зынӡрахоз, исԥырхагахоз акагьы сақәымшәаӡеит, Анцәа иџьшьаны, ушьҭангьы сақәымшәо, аӡәгьы дақәымшәо Анцәа иҟаиҵааит. Амала нас, усҟан даҽа уадаҩрақәак аан, избанзар аԥсуаа рыда егьырҭ, есымша иҳамҳәо, џьалакет еиԥш иахаԥаны иаан егьырҭ амилаҭ. Иахьа аԥсуаа зегьы ҳнапаҿы иоуп, амала иаҳԥырхагоу даҽа мзызқәак ыҟоуп. Аха ара ихадароу иаҳԥырхагоу рыӡбахә аҳәара акәымкәа, убарҭ иӡбаны аус арманшәалароуп. Сара аԥсадгьыл ахь ахынҳәра зҭаху дарбанзаалак, уажәазы имҩа аанызкыло ԥырхага дук, дуӡӡак ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ҭынч ԥсҭазаара иарманшәалоит агәаҳәара анагӡара, иҿыцу атехнологиақәа рхархәара цхыраагӡоуп аҭынхацәа рыҽрымадаразы. Ишакәзаалакгьы, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакоуп Нхыҵ иҟоу ҳџьынџьуааи ҳареи ҳабжьара аимадара аиҿкаара знапы иану. Аԥсныҟа аара згәы иҭоу ракәзар, ирымоуп алшара ртәылахь амҩа иқәлаанӡа ргәы ззыҳәо аинформациа аилкаара. Аиҿкаара азинтә ҟәшаҟны хықәкыс ирымоуп Аԥсныҟа ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рзинқәа реилыркаара. Аҟәша аиҳабы Аслан Сангәлиа ишазгәеиҭаз ала, азакәан инақәыршәан ҳџьынџьуаа рзинқәа рҳәаақәа дууп. Еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа, нхарҭа иазку азҵаарақәа, нас аӡбарҭақәа рахь еиуеиԥшым ақьаадқәа ндәықәаҳҵо ыҟоуп. Нас аҳәынҭқарратә еилакы аҩныҵҟаҿы иаԥҵоуп еиуеиԥшым акомиссиақәа, анхарҭатә комиссиа, асоциалтә комиссиа, астатус репатриант ҳәа иарбоу, 5 шықәса, нас, аҿҳәара змоу убри астатус аиуразы акомиссиа, аҳәынҭқарратә еилакы аҩныҵҟа аколлегиа ыҟоуп, убри аколлегиа иаӡбо азҵаарақәа, иара амш азҵаарақәа зегьы абарҭ еиқәыршәаны абри аҟәша зегьы абри еиҿнакаауеит. Абасала, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ахҵәацәа рхылҵшьҭрақәа аҳәынҭқарратә еилакы аҟны адгалара роуеит. Аусурҭеи анхарҭа ҭыԥи рыԥшаара уҳәа азҵаарақәа жәпак рыӡбараҿы ирыцхраауеит. Храч Аныл иакәзар, уажәазы арахь дымҩахыҵит итәылауаҩ шәҟәы аиҭарҿыцразы. Уи иоуит 2007 шықәсазы. Дузџье ақалақьынтәи сааит, сыԥсадгьыл азы ара исҭахуп Аԥсадгьыл сынхарц, уаангылар, сынхар уаама уажәы? Исҭахуп. Унхарц азы. Атәылауаҩра аҟәша аиҳабы ишазгәалҭаз ала, атәылауаҩ шәҟәы ҳџьынџьуаа рыҭаразы апроцесс аԥҟара ҷыдақәа амоуп. Иара убас иазгәаҭатәуп ари аҟәша 1993 шықәсазы аусура шалагаз. 8647-ҩык апаспорт заҳҭахьоу хаҭала, џьаџьала. 30 шықәса зхыҵуа арԥыс макьаназы ихатә нхарҭа ҭыԥ имаӡам. Иара зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ӡәырҩы реиԥш анхарҭа ҭыԥ аиуразы агәаран дықәгылоуп. Асиа иану рхыԥхьаӡара маҷымзаргьы, зхатә нхарҭа зауз рацәоуп. Аҳәынҭқарратә еилакы иазоунажьыз ахарџьала иргылоуп, мамзаргьы еиҭашьақәыргылоуп Аҟәеи аҳҭнықалақь азааигәара иҟоу аҳаблақәеи рҿы аҩнеихагылақәа. Анхарҭатә ҟәшаҿы излаҳарҳәаз ала, 2008 шықәсазы Ешба имҩаду аҿы жәеихагылаҟны иҟоу аҩны еиҭарҿыцын. Гәылрыԥшь аҳаблаҿы иара убас жәеихагылаҟны иҟоу аҩны еиҭашьақәыргылан. Уаҟа инхо реиҳаракгьы Сириантә иааз ҳџьынџьуаа роуп. Алашарбага аҳаблаҿи Агәыӡереи иара убас аҩнқәа еиҭашьақәыргылан. Аҵыхәтәантәи ҩнык рҿы иааидкыланы 16 уада рыҭоуп зхатә нхарҭа ҭыԥ змамыз аҭыԥантәи аҭаацәарақәа. Убри аан иҳәатәуп аҭыԥантәи ҳуааԥсыра рыбжьара ацәажәарақәа шцәырҵуа. Ҳара абра ииз, абра иааӡаз хәыҷык иаҳзеилкааӡом, избан абарҭ шьоукы сырҳәоит рнапы иқәыргыланы изаҳбо ҳәа. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра алшарақәа шыҟоу ала, абарҭ ауаа ҳа ҳрыцхраартә ҳәоуп, ҳара ҳхеилак азоуп изысҳәо. Нас иҟоуп иҵегьы анхаҩцәа ҿыцқәа иоуп, ҿыц аҭаацәара иалаз ахәыҷы рацәа змоу, нас убарҭ азҵаарақәа ҳара ҳахь ирацәаны иднагылоит, иҳазҵаауеит, абас изыҟои, абас изыҟои ҳәа, ҳаргьы убарҭ хәыҷык ҳрыгәҭасуашәа иҟалоит, аха нас ҳара ҳзакәанқәа ирықәыршәаны убыс аус ҳуеит. Абасала, аҳәынҭқарра излалшо ала инанагӡоит аусура ҳџьынџьуаа рыхынҳәра маншәалахарц азы, аха убри аан ухатә лшарақәагьы урықәгәыӷратә уҟазароуп ҳәа игәы иаанагоит кыр шықәса раԥхьа Ҭырқәтәылантә Аԥсныҟа иааз Ерол Ԥлиа. Ерол идагьы Аԥсны дыҟоуп иашьа Меҭин. Дара еицхыраауеит, аус еицыруеит ақалақь аҟны, ирылшеит анаплакқәа реиҿкаара. Ара Аԥсны уск садҳәалоуп, аус зегьы аиҳара уахьгьы усқәак срыдҳәалоуп. Сара ара абра салыскыр азыҳәан, уа ухы учыршәо уааны ара унатәаланы узымҩасуа уск уадумҳәалакәагьы ҟалаӡом. Ухәыҷы изы уаҵәы ухәыҷқәагьы ахьӡоит, умацашәагьы ахьӡоит, урҭ зегьы ара иаланхар азыҳәан, имҩасыр азыҳәан ус акы иадҳәалазароуп. Ерол макьаназы аамҭа кьаҿла Ҭырқәтәылаҟа дцалозар, уи иашьа Меҭин есымша Аԥсны дыҟоуп. Уи дааижьҭеи ҩышықәсагьы мҵӡацызт аҳәынҭқарра абзоурала ихатә нхарҭа ҭыԥ азҵаара аныӡбаз. Ерол иакәзар, гәаҳәара дуны имоуп иԥа ԥсыуа ҭыԥҳак дҭацаз дизааигарц. Жәаҳәарада, имариам агәаӷьра нхарҭа ҭыԥ аԥсахра, уи иацуп афинанстә уадаҩрақәа, аҽеиҭанакуеит ауаҩы иҩнуҵҟатәи иҭагылазаашьагьы. Збызшәа ахьызҳау, уи ибзианы аҵара рҽазыркуеит. Даҽа шьоукы аусура иалагоит рҭаацәа ныҟәыргарц азы. Ажәакала, ирацәоуп акәамаҵамақәа. Жәаҳәарада, еиҳараҩык рзы арҭ актәи ашьаҿақәа уадаҩрада изыҟалом. Зегь раԥхьа иргыланы абри аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы аус зуо аԥсуа иналкны аиҳабы иҽынӡа зегьы дара ҳџьынџьуаа рзы ҳмаҵуҩцәазароуп, хымԥада. Убри иахьынӡарылшо иара аусзуҩцәа зегьы гәыла-ԥсыла иашьҭоуп. Иааз ибара, нас данычмазаҩхалакгьы, абарҭ дара аҿар абра аус зуа цәгьала ирыдҳәалоуп. Ахәшәтәырҭақәа рҿы иҭоума, иаргома, иааргома, убри иацу амамзаара, ахәшәқәа раахәара, убри зегьы асиа нҵаны ирымоуп. Ҽакала иаҳҳәозар, дара иааиз зегьы рҭоурых ҭҵааны иҳамоуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа рнапы иану аус аҭакԥхықәра ду ацуп. Раԥхьаӡа акәны зҭоурыхтә џьынџь ахь ихынҳәуа арахь ауп иахьааиуа. Ара гәаартыла ирԥыларгьы, еиҳа ихадоу, ҳацыԥхьаӡа дара ҳшырзыҟазаауа ауп. Асида Малиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, ҷыдала алкаақәа рзы. Ауадаҩрақәа есымша иҟан, уи ада ҟалашьа амам. Уи иазыхиазароуп зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа, аха убри аан аҭыԥангьы иахәҭоуп аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Аибашьра аамышьҭахь ирацәаны иаақәаз ҟалеит, нас аблокада ҳанҭагыла ара ицәырҵыз, нас усҟантәи ауадаҩрақәа ҳазегьы нас ҳалагылан. Уи изхызымгаз, иззымчҳаз, иазымиааиз ус ԥыҭҩык ҟалеит, ихынҳәит. Иахьагьы нас абас аҳәап уажәы, абызшәа ззымдыруа, аратәи аҭагылазаашьа иашьцылам ауаа, нас уаҩҵас ауа, аҭынха, аҩыза, ақәла, иаразнак дысзымԥшааз ауаҩы ихала дынхоит. Ԥыҭк, нас аҭышәынтәаларазы аамҭа иццоит. Убри амшала нас ԥыҭк ауадаҩрақәа ыҟоуп. Убри маҷк апроцесс ааннакылоит, иаԥырхагахоит. Уигьы, нас, зегьы ҳажәҩахырқәа еибыҭаны ҳацхраар, адгылара аҳҭар, уигьы ҳаиааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара иахьа уажәраанӡа аԥсадгьыл иазыхынҳәыз ауаа рхыԥхьаӡара имаҷысшьоит. Иҵегьы еизҳар акәын, иҵегьы ирацәахар акәын. Аиаша шәҭахума, аҭырқәцәа убас рҳәоит, ахәша ҳамоуп, ашыла ҳамоуп, адырган ҳамоуп, аҳалуа аҵашьа ҳақәшәом ҳәа. Иахьатәи ҳҭагылазаашьагьы маҷк убри иаҩызоуп, ижәаӡгьы гәыбӷан симҭеит, аха иахьа ҳалшарақәа рыла 100-нтә еиҳаны иҳалҳаршар акәын. Уи аганахьала маҷк агәынамӡара сымоуп, иҵегьы аусура аҭахуп, иҵегьы ахаҵгылара аҭахуп. Абри апроцесс идуӡӡоуп даараӡа. Астратегиа ҵакы амоуп. Ажәлар рзы, аҳәынҭқарра азы раԥхьа игылоу зҵаароуп. Ари арепатриациа мацара иадыжьланы, урҭ ирыӡбаат аҳәара иашаӡам. Репатриациа абри аус аҿы аиҿкаара иахылаԥшуеит. Иахылаԥшуеит, имҩақәнаҵоит. Аҳәынҭқарра хеидкылақәа рызегьы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инаиркны, ақыҭа ахада иҟынӡа ҳазегьы абри аус ацхыраара, аҭыԥ ықәҵара ҳнапы иануп, зегьы иаҳуалу ҟаҳҵароуп. Хымԥада, ҳажәҩахыр еибыҭан ҳусқәа напы дҳаркыр еиҳа иманшәалахоит. Ус ауп аԥсҭазаараҿгьы. Абас ишьҭаҳхуеит. Уаҳа иҵегьы абриоума иуҭаху? Иааг, абри ахыхь иахоу. Иарбан, иарбан? Ариу? Шьҭа ари? Иԥхьа ишьҭаҳхыз? Ари арԥыс хазына хәыҷ ихьӡуп Убых, дшыхәыҷугьы ихатә ҟазшьа шьҭикаахьеит. Иан лажәақәа рыла, ашьа иара атәы ҟанаҵоит. Иџьбара уажәыгьы ахы унардыруа иалагахьеит. Убых ргәы џьбаран рҳәо. Ашьатәы иагозар акәхап. Ижәлар рҭоурых иара иҟны ианырырц уиаҟара исҭахӡам, аха рхаҵареи ргәымшәареи иара инырыр, даара сгәырӷьоит, сгәы азҳауеит. Енгин Ибжьноуи Аԥсны ииз иааӡаз аҭыԥҳа Аԥсуана Ҵәыџьԥҳаи рыжәҩа еибыҭаны рҳәоу еиқәшәаны инхоижьҭеи хәышықәса ҵуеит. Уаанӡа хышықәса раԥхьа Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа анхара ҳәа ииасыз арԥыс ибзиаӡаны игәалашәоит иԥсҭазаараҿы акыр зҵазкуа ахҭыс. 2008, 15 декабр анхаразын сааит. Аԥсҭазаара ҿыц алагара иарбан, ишԥа? Изакәызаалак. Ус ауп, даҽа аҳәынҭқарра шәцозаргьы, усгьы, ишԥа, шәалагароуп џьарантәи. Сара, ишԥа, шанс бзиа сыман, сҭаацәала, Абжьыноуаала, Ҭырқәтәыла сырцаҩын, аха ара амузыкальное училище салганы, еиҭа аусура салагеит аҳәынҭқарраҿы, аха культура министраҿы ашәаҳәара салагеит, государственный ансамбль аҿы. Нас усгьы исҭахықәа усҟан, ишԥа, тетрадь сымоуп сара, аԥсҭазаара тетрадь. Аԥсҭазаараҿы иҟасҵақәа зегьы иануп. Ари асиа данызаарын Аԥсуана Ҵәыџьԥҳагьы, лара лажәақәа рыла, Енгини лареи реиқәшәара иаҵан маанак. Ҳаибадырра убыс ишьақәгылеит Владислав Григори-иԥа игәаларшәара иазкыз ахәылԥазы иадҳәаланы. Есымша сгәы иалагон абри иара идоуҳала убыс ҳаиқәшәеит ҳәа. Сыздырам, сара уахь иаԥызгалоит. Ус дҳахәаԥшызар акәхап Анцәа. Ари аҭаацәараҿы ахәыҷы ԥсышәала мацароуп ишиацәажәо, дара-дара ракәзаргьы даҽа бызшәак рхы иадырхәом. Енгин арахь дшиасызҵәҟьа абызшәа аҵара далагеит. Абхаз-абазин конгресс аҿы аԥсуа бызшәа азын акурс ахь салагеит. Хәыҷы-хәыҷла аҳәара салагеит, усгьы ибзианы сцәажәаӡом, ҳамԥал бызшәала сцәажәоит усгьы. Аурыс бызшәа салымгаӡеит, избан акәзар, сыбз уахь икаҳар азыҳәан сшәоит, еиҳа имариоуп азыҳәаны. Ишԥа, 80 процентла бзианы аԥсуа бызшәа аицәажәара салагозар, аурыс бызшәагьы салагоит. Убас аурыс бызшәа иҿы азцо даламгарц азоуп Убыхгьы ԥсышәала мацара ҳазиацәажәо, рҳәоит аҭаацәа. Макьана ҳзықәыӷәӷәо абызшәоуп. Аҩны ԥсышәала ҳцәажәоит, ахәыҷбаҳчахьы ҳахьцаз уаҟагьы ԥсышәала иацәажәоит. Фильмқәагьы ахәыҷқәа ртәқәа ҳазхәаԥшуагьы урҭ макьана ԥсышәоуп. Адискқәа аԥсуа бызшәа арҿиаратә фонд аҟынтә иаҳгеит ҳцаны. Излаҳалшо ала сыздырам, макьана уахь ҳақәыӷәӷәоит. Нас хәыҷык ианизҳалак ашьҭахьы сышьҭырц сҭахуп акәашара. Нас иаҳбап шьшьыҳәа-шьшьыҳәа шаҟа дызнеиуа. акәашара ауаҩы, аҷкәын еиҳарак итәашьа, игылашьа, арахь ҳҩызцәа аҽқәак рымоуп, уахьгьы сақәгәыӷуеит, даныхәыҷ ԥыҭрак ашьҭахь ҳдәықәлоит, шьшьыҳәа, шьшьыҳәа уахьгьы ҳашьцылап ҳәаны. Аҭаацәара ҿыцқәа раԥҵара, еиҵагылоу абиԥарақәа реиҵааӡара, ҳмилаҭтә культуреи аҵасқәеи ақьабзқәеи урҭ рызнагара ауп ҳԥеиԥшгьы шьақәзыргыло. Аԥсныҟа анхара ииасуа ҳџьынџьуаа ара изынио ауадаҩрақәа маҷымзаргьы, ари аҭаацәара еиԥш иҟоу аҿырԥштәы уама игәырӷьар залшом. Иазгәаҭатәуп ус еиԥш иҟақәоу шмаҷым. Аинтерес зҵоу хшыҩзышьҭрак ҳазааит. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа рҟынтәи жәпаҩык игьежьны ианцо аҿырԥштәқәа рацәоуп. Убри аан имаҷҩым ара иаанхо. Реиҳараҩык аҭыԥантәи аҭыԥҳацәеи дареи аҭаацәарақәа аԥызҵаз роуп. Издыруада, абри афакторгьы аҵак ду амазар? Уи иашоуп, гәыкала сааит, ара саанӡагьы ԥхыӡла избон. Аԥсны ада уаҳа акымзарак сыла иабаӡомызт, амала агәаҟрақәа рызегьы абра сызриааиз, абраантәи шьҭахьҟа схьамԥшуа сҟазҵаз, сара абра сзыднагалаз ауаа роуп. Сыжәлантәқәагьы хымԥада. Урҭгьы гәыкала, нас, исзыҟоуп, сгәыдыркылоит, схыдыркылоит, иахьабалак ҳаидгылоуп, ҳаилагылоуп, аха сара убри аганахьала, абри ибҳәаз аганахьала сзыднагалаз ауаа, дара рыҷкәын иеиԥш, рымаҳә иеиԥш акәымкәа, рыҷкәын иеиԥш срыдрымкыландаз гәыкала. Абарҭ рызегьы сыззымиааиргьы ҟалон, абас абыржәгьы сзымцәажәаргьы ҟалон. Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа уҳәа атәылақәа рҟынтә Аԥсныҟа анхара ҳәа ииасыз рыӡбахәқәа шәаҳахьазар, анаҩстәи ҳфырхацәа рҭоурых шышәмаҳац ажәа шәасҭоит. Калифорниатәи аԥсуаа, Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. So I'll put some tomat here. Апицца аҟаҵара иаҿу Даниель иоуп. Иара Нью-Йорктәи, Италиатәи апиццақәа рыҟаҵараан зегь реиҳа ихадоу амаӡақәа ҳзааиртуеит. Аԥсны иқәынхо ауаа иарбан пиццоу иаҳа еиӷьаршьо макьана изымдыруазаргьы, аԥсуа чысқәа ргьама аниба нахыс еигәаԥхеит. Ачаԥа, yes? Ачаԥа maybe. Ачаԥа. Very good. Аԥсуа хьӡ захьӡу Нарҭ иакәзар, иашьа иеиԥш хкы рацәала афатәқәа рыҟаҵара изымдыруазаргьы, уи днапҟазоуп. Аишьцәа имаҷымкәа аамҭа ахьырхырго, рҩызцәа ркаҳуажәырҭаҿ мышқәак ирылагӡан ахәтәы столқәа ҟаиҵеит. Убас ҳҭыхратә гәыԥ аннеи, Нарҭ адәахьы дтәаны акы еибыҭара даҿын. I'm sorry, I lost track of time. I got Иааџьоушьартә иҟоуп аԥсҭазаара ахьеилашуаз, еициз еишьцәа, еиҳау аҵариурҭақәа ирылгахьоу, рхатә ргыларатә компаниа змаз, ирымаз зегь ҭины, Калифорниантәи Аԥсныҟа рабдуцәа рыдгьыл ахь нхара ҳәа иахьааз. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭааит 2012 шықәса рзы. Усҟан ҭаацәала Кавказ атәылақәа жәпакы ирҭааит. Убысҟаноуп Аԥсны аԥшӡара ианыхнахыз еишьцәагьы. Еидоу аштатқәа рахь ихынҳәит, аха уи нахыс Аԥсны азы иаҳагьы ргәы былуа иалагеит. Арахь ахынҳәра акәын изызхәыцуаз. In America, you must work very hard to live. Америка унхарц азы ирацәаны аус уулароуп, ухазы аамҭа ҳәа акгьы узаанхом. 2014 шықәсазы иҳаӡбеит Аԥсны ҳааны ҭынч ҳанхаларц. Убас шьыжьык санааԥш, исыӡбеит, Аԥсныҟа ҳцоит ҳәа. Аԥсныҟа шәанааи, ишәнырма аҩтәылак рҿы ауааԥсыра рынхашьа, рынҵышьа, аԥсҭазаара реиԥшымзаара ҳәа ҳанразҵаа, аишьцәа иазгәарҭеит, Аԥсны ауаа аусура иахашәалан иаҳа еибабартә аҭагылазаашьа рымоуп ҳәа. I love when the Abkhazian people are walking together. Сгәы иаахәоит абра шьапыла илеиҩеиуа ауааԥсыра санрыхәаԥшуа. Урҭ аанкылан аԥсшәа анеибырҳәо, ианеицәажәо, ара ауаа еиҳа еизааигәоуп. Еидоу аштатқәа рҿы аԥсшәа еибыҳәаха, аицәажәаха, аибабаха аӡәгьы имаӡам. Уимоу, иааԥсаха иҟоу аҭаацәа мчыбжьыла, мызла ианеибамбогь ыҟоуп. Арԥарцәа ран Дколбаиаԥҳауп, дара Колбеқь ҳәа ауп ишырҳәо. Лара хылҵшьҭрала дчерқьесуп. Лаб амҳаџьыр аамҭақәа рзы ахҵәара зықәшәаз дреиуоуп. Черкесск ааныжьны ацара аниқәшәа, Шьамтәылаҟа дагеит. Шьамтәылантәи еидоу аштатқәа рахь диасит. Ҭоурыхла уахәаԥшуазар, Нарҭи Даниели рыжәла Ҵәыџьба ҳәоуп ишыҟоу. Урҭ раб хылҵшьҭрала даԥсуоуп. Шьамтәыла аҳҭнықалақь Дамаск диит, дааӡеит, аха уи иаб ижәлаҵәҟьа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аҽаԥсахит, иахьа Чеџьока ҳәоуп ишыҟоу. Нью-Џерси ҳәа иҟоу аштат аҿоуп рҭаацәа ахьеибадырыз, аҭаацәара ахьаԥырҵаз, анаҩс Калифорниаҟа анхара ҳәа ииасит. Даниели Нарҭи даара иазҿлымҳан иҭырҵаауеит рабдуцәа рышьҭра, рџьынџь, ирыдҳәалоу зегьы. Life is short, you know. Аԥсҭазаара кьаҿуп, аамҭа ииаҟьаны ицоит. 10 шықәса рышьҭахь сықәра еиҳахоит. Еиҳа исцәыуадаҩхоит зегь ҿыц алагара. Уажәазы сҭаацәараӡам, схәыҷы дыҟам, сыԥҳәыс дыҟам. Убри азы иахьа сашьеи сареи иахьаҳҭаху ҳанхар ҳалшоит. Аишьцәа адыга бызшәа рдыруеит. Аԥсныҟа иааижьҭеи хәыҷы-хәыҷла аԥсуа бызшәа аҵара иаҿуп. What's goodbye? Абзерас? Раԥхьаӡа ирҵаз ажәа абзиараз акәзаргьы, иззыхынҳәыз рыԥсадгьыл абзиараз ҳәа арҳәарц ргәы иҭаӡам. Атәылауаҩ шәҟәқәа риураз иахәҭоу ақьаадқәа еизганы иаларҵахьеит, аха макьана ҭакда иаанхоит. Агәыӷра рымоуп иаарласны уи иадҳәалоу азҵаарақәа ӡбахап ҳәа. Иахәҭоу атәылауаҩ шәҟәқәа анроулак, ргәы иҭоуп аҩны аахәара. We looked, I can't remember the name of the village. Қыҭак аҿы дгьылк ҳахәаԥшхьеит, ахьӡ сгәалашәом, аха аӡиас ааигәара иҟоуп, уа даара иԥшӡарҭоуп. Иахьатәи аамҭазы аишьцәа ран Аԥсны дыҟоуп. Аҭаацәара аиҳабы аамҭала еиду аштатқәа рахь дцаны дыҟоуп, аха иаарласны дхынҳәырц игәы иҭоуп. Ҳахьынӡарыҿцәажәоз Даниел иԥхаҵәы-ԥхаҵәуа апица аӡны иааҭигеит. Абыржәы иаҳзааргеит апица, уи агьама ҳбоит. Агәра ганы ҳауп ишыхау, аха уажәы игәаҳҭоит иагьамоу. Апица ҵабыргыҵәҟьан даара ихаан. Агәыӷра ҳамоуп Аԥсны аҟазаара амалқәа зегьы ирмалны изыԥхьаӡо аишьцәа рыгәҭакқәа зегь наӡап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Аибабареи аиҭанеиааиреи роуп агәыбылра зхылҿиаауа. Ашықәсқәа ирыҿурԥшуазар, егьырҭ атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара есааира аҽарҭбаауеит. Ҳара раԥхьаӡа Аԥсны ҳанаа, нас шықәсык, шықәс дуӡӡак абра ауниверситет ҳанҭаз, знык ателефон ҳазамысӡеит. Иахьа 24 сааҭ аимадара ҳамоуп. Иара ишиашоу абри ателехәаԥшра еиԥш, ари Facebook ҳамҳәо, иаауртит, прямой эфир аурыс иҳәашьа ицоит. Иҟоу аҭагылазаашьа, абра иҟоу ҳаиԥш ирдыруеит убра, рҽаладырхәуеит. Нас аҩызцәа, ақәлацәа, аҭынхацәа, рызегьы дара-дара абри аганахьалагьы, нас ателекоммуникациа даара ԥхьаҟа иахьцаз амшала, убри иҳанаҭаз алшарақәа рыла аимадара бзиақәа рыбжьоуп. Уажәы ижәбоит, атеатр аҟынтәи 25-ҩык ҳактиорцәа убра иоуп, Қьефқьан апоема Семраи, ари Самсон Ҷамба иҩымҭа Амҳаџьыр убра иқәдыргылоит. Ари ус дуӡӡоуп, ажәытә арҭ ԥхыӡла иаҳбаргьы иҳазхаҵаӡомызт. Арҭ ажәлар рҿы убри аҩыза анырра ҟарҵоит, иара убри даҽа мҩақәак аанартуеит, иҵегьы иарҭбаауеит ҳаимадара. Аԥсуа театр аҟны иҟамлаӡацт убри аҩыза аҭагылазаашьа, аԥсуа театр Ҭырқәтәыла ҳашьцәа рҿы ицаны, рхатә бызшәала, аԥсышәа бызшәала иқәгыларатәы ансамбльқәа цахьеит, ашәаҳәаратә, акәашаратә ансамбльқәа цахьеит, аха ҳатәы бызшәала ҳашьцәа инрылагыланы еицәажәаратәы, рҭоурых иалацәажәаратәы, иаҳхысхьоу зегьы рҳәаратәы уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Иахьатәи амш аҽны ус ҩыза аҭагылазаашьа ҳауеит, сгәы иаанагоит, ҳҳәоу еибыҭаны иахьынӡауа убри аус наҳагӡап ҳәа. Ҳмилаҭ рхьаа, ргәыхь иаҳхысхьоу зегьы абарҭ аҩ-спектакльк рыла иҳәаны, ҳахьнеиуагьы иаҳзыԥшуп, 2000-ҩык рҟынӡа ажәлар еизаны, шәааи абра, абри ҳабар ҳҭахуп ҳәа абас ааԥхьара ҳарҭеит. Ҭырқәтәыла атема иацаҳҵоит. Мышқәак раԥхьа Асҭампылтәи аԥсуа культуратә центр 50 шықәса ахыҵра азгәарҭон. Уи инамаданы еиҿкаан акәашаратә ансамбльқәа Редадеи Рерашьеи рконцерт. Ари ахҭыс иахәҭакхеит ҳҭыхратә гәыԥгьы. 20 шықәса раԥхьа Сҭампыл ақалақь аҿы еиҿкаан акәашаратә ансамбль Редада. Уи ашьапы иқәгылаанӡа еиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы аӡәымкәа-ҩыџьамкәа анапхгаҩцәа аԥсаххьан. Аԥснытәи артистцәа ааԥхьара рыҭан азыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Уажәы иуҳәар алшоит арҭ аҩ-ансамблькгьы Редадеи Рерашьеи ӷәӷәа ҟаҵаӡа ршьапы иқәгылоуп ҳәа. Ҳхеидкыла ҷын аԥсуара, аԥсуа леишәа, қьабз, егьырҭ ҳымҩаԥгашьагьы иазку уи аус здыруа реиҳабцәа рыла ус ирыдҵаны убасгьы иахьаҳагӡауеит даҽа мызкы ари аамышьҭахь. Есышықәса, ашықәс анаанҵәалак абас иқәгылауеит, аха ари аратәиоуп. Мызкы раԥхьа Инегьоль ҳхеидкыла уахь ицаны иқәгылауеит. Нас егьырҭ Анкара ицауеит, егьырҭ ҳхеидкылақәа ааԥхьара анырҭалак, уахь ицауеит. Ари Ҭырқәтәыла раԥхьа еиҿыркааз ахьӡ змоу, иара ахала арепертуар змоу, акәашарақәа змоу гәыԥқәоуп. Ари акәашаратә ансамбль еиднакылоит 40-ҩык инареиҳаны артистцәа. Дара зегьы аԥсуаа рхылҵышьҭрақәа роуп. Дара ирҳәоит рнапы злаку аус гәахәарыла ишазнеиуа. Ԥшышықәса ианысхыҵуаз Аԥсны ҳцеит, убра шықәсык ҳаанхеит, нас еиҭа арахь ҳааит, ашкол ара ҳалагеит аҵара. Нас восьмой класс сантәаз Аԥсны еиҭа ҳцеит, убра Кәтолтә ашкол саԥхьеит фымз аҟара, нас еиҭа ҳааит арахь, ауниверситет ара салагеит. Уажә ара шықәсык раахижьҭеи скәашоит. Акәашара сара фба рзын салагеит, уи аамышьҭахь скәашоит. Даара исгәаԥхоит, даара сгәы иаахәаны иқәысҵоит. Шықәсык иалагӡан ансамбль Ридадеи Рирашьеи Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҿы аконцертқәа мҩаԥыргеит. Аҵыхәтәантәи аихшьаалатә концерт мҩаԥган Стамбултәи акультуратә центр ахыбраҿы. Уи иахәаԥшырц арахь иааиз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан. Ԥсыхәа хьынӡамоу ԥшӡарала инаҳкыр ҳҭахуп, ԥшӡарала. Цәгьарала акәымкәа, ԥшӡарала инаҳкыр ҳҭахуп. Уажәы нахысгьы Аллаҳ абзиара ҳзыҟаиҵааит. Иҳаҵагылоу аҷкәынцәа уахьынтәык иааиуа рыла, арахь лагьана ҳәа раҳа ибзианы ҳаибабо заманк ҟалап ҳәа ҳгәыӷуеит. Аконцерт ахыркәшамҭаз Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр адиректор хада Адгәыр Џьениа ансамбль Аԥснынтәи ирызнеигаз аԥсар ҳамҭас ианеишьеит. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭырқәтәылантәи ҷыдала алкаақәа рзы. Зқьышықәсақәа раахыс иахьанӡа ажәларқәа дуӡӡақәа адунеи ианыӡааны, аԥсуаа аӷьараҳәа рхьыԥшымра, рхақәиҭра рнапы иааганы, иахьагьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҭарчеи ишәыршәыруа Аԥсны иахагылазар, ҳара ҳԥеиԥш ҳазшаз адунеи иҟанаҵан, наунагӡа ҳнапы ишаниҵаз убри иаҳнарбо. Ҳара ҳаԥсахароуп, ихадароу убриоуп. Ҳабызшәа бзиа, ҳабызшәа хаа, нас ҳаԥсуара, ҳаԥсуара ҳара иаҳдыруа хәыцкоуп. Аԥсуара ахаҭа адунеи абыржәы иахьатәи апроблемақәа иоуа рызегьы изыӡбашьа уаҩышәароуп, аха урҭгьы ирыздырам, ҳаргьы маҷк иаҳцәыӡны ҳауп, убри ҳазыхынҳәуа, ҳабызшәеи ҳаԥсуареи ҳазыхынҳәуа ҳҟалар, адунеи жәларқәа рызегьы иқәӡааны ицаргьы аԥсуаа ҳабӷьаӡа абри адгьыл аҿы ҳанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳгәыӷуеит ус иҟалап ҳәа. Ҳҭоурых иацыз агәаҟрақәеи ауадаҩрақәеи азырхазааит, иҿиалааит ҳмилаҭ. Ари аус аҿы аҭыԥ ду ззалху арепатриациагьы алҵшәақәа еиҳахааит. Баслахә, зегьы ибзиаӡаны еицышәдыруа ақыҭа. Ааигәа иара ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рынхашьеи рынҵышьеи, ақыҭатә ԥсҭазаара иацу акәамаҵамақәеи, Баслахә аҭоурыхи иахьатәи аԥсҭазаашьеи ҭылҵаауан Фатима Гергиаԥҳа. Уи иалҵызгьы ҳахәаԥшып. Арахә, ашәахә, аԥстәы, аԥсаатә уҳәа ирацәоуп ақыҭаҿы шьыжьнаҵы уназлаго аусқәа. Урҭ зегьы уанрыхьӡалак ауп анхаҩнага ҳәа ахьӡ уанаԥсахо. Асида Бачлиаԥҳа Баслахәтәи абжьаратә школ аҿы директорс аус луеит, аха аҵара-ааӡаратә процесс лнапы алалкаанӡа аҩнытә усқәа аҭыԥ иқәылҵароуп. Лара илааӡоит акәытқәа, ақәҷарақәа, ашәишәиқәа, акәатақәа уҳәа ақыҭараҿы анхаҩы иашҭа зырбеиоу. Зныкгьы акрырҿаҳамҵаӡацт, дара иҳәуеит, адәахьы ицаны ашьыжь иааилырганы, ус иаурышьҭуеит, ахәылбыҽха еиҭа иааиуеит. Ҩыџьа-хҩык уагьы уанеидгылалакьы, уи уадаҩра унаҭаӡом. Сааҭыбжак ала абарҭ иаахьаны Гина ҳашә ҳахшьы, ҳаивагьежьны аҭыԥ инықәҵаны, астудентцәа рус ахь ицоит, саргьы сус ахь сцоит. Ахәылбыҽха еиҭа ҳанааилак ҳтәы ҳаԥха, ҳаишәа ҳнахатәоит. Асида илҳәоит, ақыҭа бзиа иумбозар, ара анхара шуадаҩу, ақыҭа уанадҳәалаха, зегь рыхкы умазароуп, ианаамҭоу иҟауҵаз уԥылоит ҳәа азгәалҭоит лара. Макьана аиҭаҳатәааӡара саҿуп са стәала. Уи азыҳәан рацәак сҟазаӡам, аха анахь сҵаауеит, арахь сҵаауеит, исылшо хәыҷы. Ахәыҷқәа сыцхраауеит, даргьы студентцәоуп, аҷкәын аҭаца студентцәоуп, ахәыҷы ԥшқа дрымоуп, аха иахьа са саԥхьагьы иааит, ижәбоит, еиханы ақыҭа бзиа рбоит. Убри даараӡа сеигәырӷьоит, ара ақыҭа рыԥсалоуп, еиханы ақыҭа рахь иаауеит. Баслахә ақыҭа ибеиоу иԥшӡоу ақыҭақәа ируакуп иара, ахьӡгьы Баслыхә захьӡыз нхаҩ нага ихьӡшьалоуп. Иара ақыҭа ахәаны дынхон, иӷарыз анхацәа дрыцхраауан, бзиагьы деицырбон. Уи иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь ари ақыҭа Баслахә ахьӡхалеит. Баслахә инаркны Тҟәарчалнӡа ахәы цоит, ари Алӡга иаваланы иахьаауаз убри иҟанаҵаз ахәоуп. Ауахәама иакәыршан иҟоуп абаа, убри абаа убрахь хыхь ихалоит, ҵаҟа илбаауеит, абри гектар, 8 гектар абас иаҵанакуеит иара адгьыл. Баслахә ақыҭа асовет аамҭазы изларылукаауа иаҟаз егьырҭ ақыҭақәа зегьы? Изларылукаауа иаҟаз ауҭраҭых ҟарҵон. Сара нас иахьыздыруа аҟынӡа, ҳара ҳабригадаҿы 150 тонн ауҭраҭых адын. Абри планс. Абри зегьы нас уа морковка ҟарҵон, апомидор, акьантыр, баклажан, иҟарымҵоз ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Игылоу зегьы зладыргылаз ачаи аарыхрыла, аҟанҷ аарыхрыла, аҭаҭын аарыхрыла роуп. Баслахә ақыҭаҿы инхоит 180 ҭӡы инареиҳаны, урҭ зегьы рхатәы џьабаала рхы ныҟәыргоит. Анхаҩцәа рылшарақәа зеиԥшроу еиԥш ирааӡоит ауҭраҭых, ианырҵоит арахә, иаадрыхуеит аџьықәреи. Ақыҭатә ԥсҭазаара егьа џьабаа ацзаргьы, иҟауҵо уԥылоит, рҳәоит дара. Даара ихьанҭоуп, аха иахьатәи аамҭа усгьы закәу здыруеит. Ихьанҭоуп, аха все равно ухы уахәар акы уауеит. Мызкы аԥхьа илаҳҵаз ауп. Шәа мызкала иаҿалоуп. Абри баклажануп, ани помидоруп, абас ссирла зегь рыхкы хәыҷык-хәыҷык. Ақыҭахь, ҳара ҳхашәалагьы џьармыкьахь икылаагоит. Ақыҭатә ԥсҭазаара иахәҭакуп ашколгьы. Араҟа аҵара рҵоит 60-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Ашьыжь асааҭ 10 рыбжаразы ашколтә автобус аҳаблақәа ирылсны ахәыҷқәа ашкол ахь иаанагоит. Абар уажәшьҭа 5 шықәса ҵуеит автобус араҟа аус ауеижьҭеи. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рзы уи даара иманшәалоуп. Ҷыҷыкәа Ерасҭ-иԥа Хьиба ихьыӡ зху Баслахәтәи абжьаратә школ беиоуп ҭоурыхла. Ари ашкол ашҭаҿы ирызҳауеит Аԥсны еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа еиҭарҳаз аҵлақәа. Борис Гәыргәлиа, Терент Ҷаниа рызегьы еиҭарҳаз аҵлақәа роуп абраҟа, рыхьӡала, рнапала еиҭарҳақәаз ҵлақәоуп абраҟа ижәбо зегьынтәаракы. Иван Ҭарба 80 шықәса ихыҵра инадҳәаланы ари апальма иара ихьӡ усгьы иахын, иара еиҭаҳамҭа акәын апаркгьы, иара Иван Ҭарба ихьӡ ахаҳҵеит. Ахәыҷқәа абас ирылшо хәыҷала ҳаҿуп иҵегьы. Ашкол ахыбра акәзар, аҭагылазаашьа уадаҩуп. Араҟа шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгац. Ана-ара аҭӡамцқәа кыдыбгоит. Егьа ус акәзаргьы, аҵаратә процесс аанкылам. Иҟоуп арҵаҩцәа ҿарацәагьы. Ари ашкол аҿы еиҳарак игәцаракны ирымоуп ахатәы бызшәа. Иҟоуп хазы иаԥҵоу алитературатә уадагьы. Рҩымҭақәа ара иҟоуп, ральбомқәа ара иҟоуп, рсахьақәа ара икыдуп. Џьаргьы ҳцаӡом, ари акабинет ҳамоуп. Баслахә ақыҭаҿы аиҳарак иаадрыхуа акырпыжә ауп. Аҭаацәарақәа еилахәны, напы еилҳәала аус руеит. Ҳәарада, уи аџьабаагьы маҷымкәа иацуп, аха аҽаҩра бзиагьы аанашьҭуеит, рҳәеит анхацәа. 10 ҭӡык рҟынӡа ауп. Иуԥхьаӡозар, избанда уаҳа иҟарҵо егьыҟам, абри иахьа иасын, абри иаҿуп зегьы. Акырпыжә алҵшәагьы бзианы иамоуп. Иузыҟаҵар абра иааины иргоит, аԥарагьы бзианы иамоуп. Иашьцылтәу шьҭадоу иҟоумҵан уҳәаргьы идырхала иҟарҵо. Ҳәарада, егьырҭ ақыҭақәа рҿы еиԥш Баслахә ақыҭаҿгьы иҟоуп ауадаҩрақәа. Ақыҭа аҿиаразы иҟаҵатәу маҷым, аха досу иахьынӡаҳалшо ҳқыҭа адгылареи ацхыраареи аҳҭар, алыҵшәақәагьы ҟалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Ақыҭа аԥсҭазаара иацу ауадаҩрақәа шырацәоугьы, еиӷьу абаҟоу? Ақалақь ааныжьны мышқәак ракәзаргьы, ҳқыҭақәа ҳанырзыхынҳәуа, аџьабаа зцу аусқәагьы ԥсыршьагахоит. Ишәмырӡлан шәџьынџь, ишәгәалашәоз, ишакәзаалакгьы аӡахьышьҭрахь игьежьуеит. Иахьазы абри ауп, шәырзыԥшыз ҳалкаақәа иааиуа мҽышазы. Абзиараз.